Ni am ddarllen rhan o penod 8, hanes tre Pwllheli, diod a dirwest. Na, wel, dwi'n cyfrifiad fwy o ddim Pwllheli na ddim byd, achos fan es i ysgol hefo fi wedi symud i ochr pentre ffwr. A dwi'n darllen hwn yn ddiweddar, achos dwi'n gwybod. O'n i jyst wrth y modd efo hen enwa tafarna yn Pwllheli. Tafarna lot o'n nhw sydd wedi cael, so na i jyst darllen. Na i darllen y gyd, gyda chwe. Be gan bob tref a fi'n ganolfan machnata, gyflenau da o tafarnau. Mwy o lawer na bydd angen ar gyfer y trigolion yn unig. Ceir rhestr gynnar o dyfarnwyr y dref yn nodfennau llys chwarter Sir Gaernarfon am 1666, sy'n dangos fod yno 12 tafarn ar gyfer poblogaeth na allai fod yn llawer uwch na 300. Ni wyddys pa mor hen yw'r arferiad o roddi enw ar dafarn ym Pwllheli, ond rhydd papurau'r llys am 1784 10 enw. A dwi'n meddwl bod enw yn hyfryd lot yn nhw. Penlan Fawr, Plas y Gegin Fawr, Tawyr, Tŷ Coch, Penlan Bach, Pen y Gongl, Tŷ Eiddew, Llofft y Gloch, Crawn a Tyn y Grisiau. Sylwer mae enwau Cymraeg oedd 8 ohonynt, ond ymhen llai na chwarter canrif ysgubwyd y rheini o'r ffordd aeth Penlan Fawr yn Red Lion, Penlan Bach yn Porkington Arms, Tŷ Eiddew yn Hope and Ivy Bush, Pen y Gongl yn Spread Eagle. Dych chi ddim, da ni wedi dod at yn coed a mae gen i dal Penlan Fawr, so yna rhywbeth. So mae'n cywydd bach si, a sôn am hynna. Jyst i ddweud hefyd, mae yna enw arall ar dafar Pwllheli oedd y Bragdy Bach a Bragdy Mawr, sy'n yn gwych enw fi fel. Yn ôl trwy'r niwlen heli a'r fad hen siarad oes i rannu myrdd o straeon môr o efengil fy angor. Ond pwy sy'n morio mwyach rownd y byd i'r Bragdy Bach, neu'n dod i gliw Llofft y Gloch heno, oes un ohonoch. O Ben Cob, un Ceiban, enwau mawr mewn gennau man ydy'r rhai fy hen drei yn ôl trwy'r niwlen heli.